koma chifukwa chani mafuta asowa msabata zimenezi. Chifukwa choyamba ndicho kuti amene amatibweretsera mafuta anasiya kubweretsa mafuta. Chifukwa chakuti panali ndalama zimene analipidwe. Kodi ndalama zupita kuti aliyense tikufuna aliyense m'malawi muno atenge gawo pothana ndi principle tikalembetse mkaundula wa voti. Musalephere kupereka commission of inquiry ya plane crash ya kuchikangawa, mulephere so electoral commission, mulephere so national session bureau. Otto Mchirwa anakhala ku ndende 11 years pomunamizira mlandu wa treason. Anafera komweko. Albert Muwalu anamunyonga pamakako pomunamizira mlandu wa treason. Mkwapatira Muhango anampulisa ndi bomba pomunamizira mlandu wa treason. Rose Chiwambo timamuona pa drama ya 20 kwacha. Amene uja anathawa dziko muno ndikupita ku Zambia. Izi zokhala yesesani chifukwa mmene inagwera ndegeja kumene kuja kufika siku la lero pakanaka commission of yani inquiry koma ufika siku la lero palibe. Lutengano Mwahimba kwawo kukalonga anamupha ndikutenga tembo wake kukaponyera ku damu la ng'ona kusitira malesi, nkhani yake treason. Musalephere kupereka commission of inquiry ya plane crash ya kuchikangawa, mulephere so electoral commission, mulephere so national session bureau. Patricia Kaliati wamangidwa pa mlandu wa treason. Apolisi akunena kuti amafuna kupha Chakwera. 1983 ataphedwa Gadama pamodzi na zake. Madokota anaopsezedwa ndikulusa ripoti labodza. Lero aliyense amayankhapo za imfa ya Chilima akupsezedwa ndi Jezebel. Mbusa anatusa VN kuuza Malawi kunena kuti a president akunama ndege sinafike ku Zuzu anamangidwa. Ripoti la ku Germany linanena momveka bwino ndege sinafike ku Zuzu angokhala chete. Panopa ndi mafunso ambirimbiri ndi imfa ya vice president ndi abale athu 8 amene anali mu ndege. Ndeti kufuna tinene kuti ameki musatitengere kuntoso. Kalekale ankatuza kuti malubino samafa koma mangosowa. Zaka 31 anthu amakhulupirira this narrative. I promise that as president from this man, I'll bring the entire syndicate and market that has been financing these murders to justice. And it will take 1 month. 2020 anakhazikitsa commission of inquiry. Mpaka lero ripoti sinatuluke. Ngongole imene timapanga access kuchokera kuja ku Badea bank imene Arab Bank for Economic Development in Africa imathandiza ndi facility ya $50 million. Ndipo imene zokambirana zachitika ndipo tikuyembekezera kuti zikangomalizika zimenezi ndalama imene ithandizira kuti mafuta apezekenso mosavuta. Ndalama zogulira mafuta zimene asiyapita Chakwera wazinyambita. Kunokma kwasowa 600 billion. Mera 1.1 trillion sikuoneka. Ndimayankhula ndi anduna ona za mafuta azimawa uno amene atitsimikizira kuti popeza iyi 50 million ndi imene amatipatsa ndikale ndipo timangofuna zopanga renew kuti kuyambiranso koma zokambirana zili nkati kuti ndalamayo ikwane 100 million ndipo zikuoneka kuti zitheka zimenezo. Nthawi zonse akamayankhula ndi atolankhani amatuza mbwerera 1.1 trillion kumera komanso 600 billion kunokma anatenga ndani? Ngakhale pa kampani kashiya sangapasidwe ndalama zonjezera pamene zikuoneka kuti ali ndi shortage. Chakwera anampasa ndalama zogulira mafuta akulephera kufotokoza kumene zapita. Mafuta aja sitilipira kashi timakhala kuti mafuta awo akutibwereka ifeyo tawatenga ndalama zakunja $, ndiye tidzagulitse kundigulitsa mmakwacha tipeze ndalamazo tikalipire ndiye ndalama zinafika pakuti zachulukirapo zoti apatsidwe
ndipo anaona kuti chachidule choti apange ndicho kuti angoyamba ayimitsa kaya. Moses Kunkuyu is an idiot. Atamwalira Chilima ananama nkhani ya black box. Lero akutiphimba m'maso zakusowa kwa ndalama zogulira mafuta. Musanapite kobweka ndalama ku Badea. Mutiuze kumene kwapita 1.1 trillion kumera komanso 600 billion kunokma. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Galimoto tikuona pa chithunzipo ndi ya National Intelligence. Mkatimo anyamula futi zimene akuyizana kuti amunamize chisale. Plani imeneyi yakozedwa ndi nkhumba Colonel General wa State House, Jezebel, akuluakulu a National Intelligence komanso kamajekete. Lena akuyita support Malawi Congress Party zone. Usali chana. Ufiti chana. Okidi. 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 Kabena okidi. Ndani sawa kuziwa nkaza zimene anachita Malawi Congress Party muno nda. Ndani sawa kuziwa. There is no way ife tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono. Cholinga chawo akufuna kumanda katundu komanso kumanga popanda chifukwa. History is the best teacher. Amuwalo ananyongedwa chifukwa cha chikutiro cha buku la Animal Farm. Leronso apolisi atumidwa ndi chimwendo kutenga futi ndi kuyika mgalimoto cholinga amunamize chisale. Zonse zimene akukambirana timamva ngakhale kuona. Pamene une apano ku area 30 network yawo ili very slow. We are watching them. Taitana zatu amaigwena utabwere azati thandize mena magwiri atamenewa. Anthu amenewa timapanga control. Palibe chimene angachite mu phone kapena computer ifosa dziwa. Anabe Ontalimanja akuyenera kutula pansi udindo ngati make chairperson. Mwana wa John Tembo sangenese chisankho. Iniyo taonani Nick Chakwera anakwatira Rudo Nkukupa. Rudo Nkukupa ameneyu ndi m'bale wake wa John Tembo. Anthu amwana ngati ubale umene ulipo pakati pa inu ndi malemu a John Tembo ndi umene ukapangitsa kuti muzikhala ngati ndi MCP. Palibe bale lina lonse? Ineyo ndinasankhidwa chifukwa kuti I'm a judge of the High Court. Okay. A qualified judge of the High Court. Pamene palibe kutsutsa wina kuli konse. No, there's a reason why ndikunena choncho. Chifukwa chokuti ndikukhulupirira kuti sitimayang'ana kuti uyu anabadwira kuti ndipo anabadwa ndi ndani. Simatematiki yabwera dziko muno chifukwa cha anthu atatu. Make chairperson Anabe Ontalimanja, Nick Chakwera mwana wa president, komanso Andrew Mpesi personal assistant wa Chakwera. Mozambique, Uganda, Venezuela, Kenya, anthu ataya moyo chisankho chitabedwa. Nkhanizo tazimva koma ndimafuna ndinenenso kuti Smartmatic yagwira ntchito ku Zambia bwinobwino zisankho kuyenda bwinobwino. Yayendanso ku Kenya of course kunali mavuto ena ndi ena komanso ku Venezuela, ku Philippines, komanso ku Uganda, ku mbali za kuno zeti. Mukaona kwina zinayenda bwino, kwina kwakuti kuli nkhani poti ndi nkhani za ku court ndikhala a bit hesitant kuti ndifotokoze zambiri. Koma ndinene kuti kunachitika due diligence ndithu and nkhani zinazo mukazitsatira amene ndawerengera kufotokoza kuti zinali za bribery.